Jo, jo. Kecho nanglang no dei, neli nangpaklang ponpo. Ekdom kecho chomepik, jo. Ekdom kehek lok lo jo. Jo, jo. Jo. Chui ma nangta? Chui, chui. Chome ma? Dokpik. Dokpik ma. Oh, choserak tik lo te ho. Lasi Karbi Anglong arat ta itum kheti klem kenangsot. Kecho ta chomepo, lapen anpar kejor itum tangka longpo. Lasi itum ke jo, chethak dak. Oh, nangthe muchot lo nang cho. Ui, ui, ui. Dokpik. Sini aphi alam lo. La ke dokpik ho, chomepik. Jo la ta jo. Ethe lang jo. Ai. Nangtum tame kheti keklem abang chepaduk non kai kehon kor de. Karbi Anglong arat atum ta kheti keklem chepaduk lo pulote itum kecho aphan lok kali. Dokpik. Nanglitum asomar, nangtum asomar tame kereng avarsai nangtum long-ikpo. Lasi pini nangtum neli YouTube channel along nangtum kelang chot ke nangtum lang chori. Nangtum kelang pen nangtum akheti tame klem non, nangtum aphan ale dopikji pusi pini neli ahin pen nangtum aphan chiningri parpiklo. La pu kecho lang tha. Akumula the ta lahelo. Nanglitum Dolamara bojar nangle-ikpo la. Diphu ana nanglepo. Kecho nelitum non chobomlo dokpik. Lasi nanglitum ta anose sason akheti klemra chepadukra nanglitum ta itha don atum. Kadokave Karbi Anglong arat aphan neli than. Tongrui anpin jo theso lok don marli atum. Neli ekdom mesen mesen nangpaklang ponpo dei. Nangtum nanglang non, theso, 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 theso jo. Au, jo, jo, jo. Lake tongrui, tongrui jo. Lasi theso abagan itum atum tin me keklem kenangsot. Theso klemlo putangte itum ale longji. Yo ba, jo, jo, jo. Oh, jo, tongrui, tongrui, jo, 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 jo. Jo. Lasi nangtum la theso abagan klem don marli atum lake ningkan isi 1-2 lakh tangka nangtum longji. Lasi keklem nangtum ale longji lake jo. Jo. Lapen neli kecho tame nangtum aphan paklang ponpo. Kecho kosonsi chonangji ma. Jo. Kecho, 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 kecho nanglang non jo. Jo, jo. ऐसा खाना पड़ेगा। ये उसका la ahu hedi, ahu lapu varlo ho. Ahu lapu varlo pulangte. Anke nangtum kecho theklongpo. Kecho jo, jo, dokpik jo. Chomepik theso. কমলা খাবলৈ বহুত ভাল। মিঠা আছে, বহুত মিঠা আছে। আপোনালোকৰ খাব পাৰিব আৰু আপোনালোকৰ চোৱাও চাব পাৰিব, আপোনাৰ পইচাও পাব। চব বাগান থেচো, পুৰা থেচো, থেচো, কাৰ্বি ভাষা থেচো, অসমীয়া হ'ল কমলা। Theso, lake theso lo ako don marli atum, itum keklem abang kenangsot jo. Dokpik ah. An keklem pen non ko-an nangli do-i nangli Karbi Anglong arat aphan nangli than-ik tha keklem pen mane ne rit ijoi pin jongche pen ason klem pute. La keklem ta chepaningding nangji a-nursery, isolam ho ningkan kethom a-nursery bi nangpo, lapen ningkan kethom an aphi terek nangpo, 3 foot, 2.5 foot, 3 foot akeding an terek nangpo, lapen ningkan kethom an hadak chonghongpo. Ke plus ningkan pho ba ningkan throk lote kepathe kechenglo. Lapen pathelo pulo tangte lake homsera ba theso ke monit atum cho ingtungte pu abang ave. Monit anta ning dokpik. Lapusi kedamtang an nelitum ta lapensi penang an ke hem ri ta chiri-i longlo. Lapen motor gari chenam-i longlo. Lapen aparta nelitum, neli osomar lo kacharli ta lahai pen nelitum. Kaprek ke nelitum hajira ingdat depinlo. Jo, lasi homsera keklem, keklem atum jongsi aning hang pulo tangte ale dopik ah. Lapen aningkan do. Isi irong homsera ke ave nai ta ningkan 15, ningkan 20 ke lilo. Je pen nelitum thang adawai ta pipe. Along le ho-or pensi klemlo, lasi aningkan nang ta pusi liklongbom. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta jongsi aning hang pulo tangte, kadokave ta methang thang longle dun te klem tame. Lapen ale thepi, akerap thepi an. Ta choro lo.